балар тапсырыстайын. Бүгін бізде бірде бір келуші жоқ сияқты ғой. Тағы бірнеше дәмді котлета бересің бе? Мен үш рет жеу үшін бетіме екі ауыздың суретін салып қойдым. Жарайды, балалар. Әне жайғасып отырыңдар. Басқа Крамсбургер дайын болады. Ал қалай Крамсбургер, бәріңе ұнады ма? Я, өте дәмді. Дәмді екен. Бұл Крамсбургерлерді мен дайындадым. Сендерге менің тамағым ұнаған екен ғой. Доктор Степан барын білген. Ешқайсың шықпайсыңдар. Бұл жерден кетем дегендер алдымен мені өлтіріп кетіңдер. Астығыңыз басылды, Крабс мырза. Көзді ашып жұмғанша сауығып шауып кетесіз. Уақыттарыңды бекерге жұмсамаңдар, одан да мені бірден мәйітханаға апарыңдар. Саудам бітті. Тоқта, осында тоқтаңдар. Өте дәмді, ә? Сәлеметсіз бе, Крабс мырза. Гэриге тапсырып берсеңіз болады. Және ақшаңызды қалаған жеріңізге лақтырыңыз. Менің ақша қоятын жерім қалмады. Тіпті сонда уақытым жоқ. Міне, ас болсын. О, керемет. Кешіріңіз, майлығым таусылып қалды. $100 сүрте беріңіз. Сен жеке асхана ашуың керек. Крабс мырза, кеттеңіз, сіз маған керексіз. Ах, саған не үшін керек бен? Сенде бәрі бар ғой. Кулинарлықтарының ығжығы клиенттерің. Ақшан. Бастығым болса деймін. Барлық жақсы атақпен ақшаны өзіне алатын бастық. Ендеше мен бір шама басшылық жасай алам. 99%-ын мен, 1%-ын сен алсаңше. О, неткен жомартсыз. Келесі таңда. Мұна тамақтандыру орнының қожайыны сіз бе? Енді бұл асхананың 99% меркі, сондықтан мен шығармын. Тапсырыс бергіңіз келсе, кезекке тұрғаныңыз дұрыс болар, мырза. Тапсырыс емес, бұйрықпен келдім. Мейрамхананы жабу туралы бұйрық. Ананас ішінде тамақ сату қалалық санитарлық нормаларға кере қар. Білесің бе, Энди, котлетті жеп көрш, өте дәмді. Карл, контрабанданы жеме. Сен менің бастығым емессің. Ой, иә, мен сен тікелей бастығыңмын. О, не болып кетті? Бізді жауып тастады. Жақсы, онда біраз серуендеп келейін. Білесің бе, менің бір ойым бар. Сенің мейрамханаға еңбегің сіңді, балақай. Сондықтан сенің атыңды маңдайшаға жазып қоямын. Әне, қара. Түсінбедім, Крабс мырза. Бұрында осында еді ғой. Олай болса жоғары шығып, анықтап қара. Қайда? Красти Крабтың астында. Анықтап қара. Красти Краб. Және ысқыш Боб. О, Крабс мырза, неткен дарқансыз.